Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум тӗнчери 20 ҫӗршывран, Раҫҫейӗн 81 субъектӗнчен 3000 яхӑн ҫынна пухрӗ. Палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Паян ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Юлашки кунсенче пурне те калаҫтаракан тӗп пулӑм – Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум. Ҫавӑнпа та тунти кунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен йӑлана кӗнӗ канашлура вӑл тӗп тема пулчӗ. Иван Моторин премьер-министр шухӑшӗпе форум питӗ ҫӳллӗ шайра иртсе кайрӗ. Унӑн ӗҫне Раҫҫей Президенчӗ хутшӑнни хӑех кун йӗркинчи ыйту питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетрӗ. Унчченхи форумсене Владимир Путин хутшӑнманччӗ. Нацисен пӗрлештернӗ организацийӗн тӗнчери спорт пӗрлӗхӗсен представителӗсем Чӑваш Ене килсе пысӑк ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Раҫҫейшӗн кӑна мар, пирӗн республикӑшӑн та вӑл питӗ усӑллӑ пулчӗ. Тӗнчипе паллӑ специалистсем ирттернӗ мастер-классенче пирӗн тренерсем ӑсталӑхне туптарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорчӗн шкулӗ малашне ҫӗршыв пӗлтерӗшлисен йышне кӗрӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗ никӗслисен шутӗнче пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑвашра маунтинбайк енӗпе велоспорт центрӗ тата пӑр керменӗ хута каймалла. Пӗр сӑмахпа, форум тепӗр хут пирӗн вӑй-хала палӑртрӗ. Эпир тата ӳсӗмлӗрех аталанма пултарассине ҫирӗплетрӗ. Правительствӑри канашлура Иван Моторин иртсе кайнӑ ҫак пысӑк мероприятие йӗркелеме хутшӑннӑ ҫынсене республика Пуҫлӑхӗ ячӗпе чӗререн тав турӗ. Республикӑн юстици министрӗ Надежда Прокопьева яшсене ҫара ямалли тапхӑр еплерех иртнипе паллаштарчӗ. Кӑҫал Чӑвашран салтака 1204 ҫамрӑк каймалла. Паянхи куна 260 ҫамрӑк повестка та илме ӗлкӗрнӗ. Пӗрремӗш йыш ҫара чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче тухса каять. Яланхиллех республикӑран президент полкне хӗсметре тӑма тивӗҫ яшсем пур. Вӗсем хальхинче 15-ӗн. Чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вӗсене ҫара илсе каяҫҫӗ.